Mũsyaĩĩsya wa makanisa ma Redeemed Gospel Church kauntinĩ ya Makueni, Bishop Japhet Munyao, nĩwakwata mbau ũneeni ũla ũnaumiwe nĩ ngwatanĩo ya mabishop ma makanisa ma Katoleki kũkonia amwe ma maũvalũku ala matwaiwe nĩ silikalĩ ya katĩ. Bishop Munyao aineena ĩtina wa kũtongoesya kĩkalo na atavany'a onthe ma kanisa wa Redeemed kuma kauntinĩ ya Makueni. Kĩkalo kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa Redeemed mũsyĩnĩ wa Makĩndũ nĩwenda silikalĩ kũeka kũtelemya kũneena ndeto mbai syelekelw'e atongoi ma makanisa, ĩndĩ kwĩthukĩĩsya ũneeni ũsu na kũsoa kũla ĩvalũkĩte ta maũndũnĩ ma ũiiti, kĩsomo na kũeka kwaa kwa ene nthĩ ala meũleana nayo kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Ken. Bishop Japhet Munyao aineena nĩwaweta maũndũ onthe ala mabishop ma Katoleki mananeenie nĩ ma w'o na nĩ ũvalũku kwa silikalĩ kũu ĩmyenda yone ũndũ yĩũmathĩnĩkĩa. KCCB, na nĩmananeenie kĩndũ kya w'o. Nĩ vandũ va serikali ĩsũanĩe nĩ va ĩkusya, na vandũ va kũkĩlĩĩla na kũvũa a Catholic bishops, nyie ta bishop, andũ ala kĩndũ kĩla mananeenie, mananeenie kĩndũ kĩtawa constructive engagement kana criticism, na matineeasya serikali ĩvalũke. Nĩtũvoya serikali ĩno yĩũngame, lakini serikali ĩno ĩtiũngama nayo. Maũndũ ala ĩnataviw'e nĩ Catholic bishops nĩ ma w'o, me katika media na me katika public domain, na kwoou ndĩtonya mabishop kũkitwa maneena ũw'o. O ta ũu, Bishop Munyao nĩwenda silikalĩ ĩeke kũtelemangya Akenya ĩla mekumya ũneeni woo kũkonya ũthũkũmi ũte mũseo wa silikalĩ. Vai kũsoa kũtekwa nyara kwa andũ ala methĩĩtwe maileana na mĩvango ya silikalĩ ĩĩ kũvikĩĩa o na kũawa. Serikali na our beloved His Excellency William Ruto nĩwaisye nthĩnĩ wa tenure ya his office kũikethwa na extrajudicial killings, kũikethwa na syĩndũ sya mũthemba ũsu, na nĩsyo syatũmĩkaa, na syĩndũ isu nĩsiendeeye. Andũ mayamba ũkilya makasya yĩkw'o, na kwoou nĩngũkũlya serikali nĩ kana wĩse kwĩthĩa ethĩwa kwĩ mũndũ waevĩka ĩvĩtyo atwawe kotinĩ na vandũ va kwaa. Ethĩwa serikali nĩkwĩtĩkĩla kana kwĩ andũ maaie na mayonekana, na serikali nĩyo yĩũngamĩe andũ asu, ĩsisye ũndũ andũ asu meũsyoka mĩsyĩ kana matheke meiva, na ũkethĩa serikali nĩyaakia mũĩkĩĩo, confidence, katika the people of Kenya. Tũtĩ na thĩna na government, na tũtĩ na thĩna na president, lakini twĩ na thĩna na maũndũ ala mekũendeea nthĩnĩ wa Kenya. Ikw'ũ, mũika ũyũawa, na andũ maikwatwa, na maivingwa, na matisolechwa. Yu mevingĩwa kĩ? Ve mũsumbĩ wetawa Nebuchadnezzar, na aĩ vinya mũno, nũndũ nĩwaisye enda ũmanya nĩ Ngai wĩva ũtonya ũmũsiĩĩa. Serikali ĩtikavike kĩeleonĩ kĩ ngasinĩ ya kũneena ta Nebuchadnezzar. Kwĩ Ngai ũsumbĩkĩte nthĩnĩ wa maũsumbĩ ma andũ, na serikali ĩsisye andũ maeka maneena ũw'o na mamĩkũlya yĩka ũndũ, meke kwosewa nĩmekwosewa atũa, nĩmekwĩkwa kĩĩ na nĩmekwĩkwa kĩĩ, na maithooewa wia. Kavindanĩ kau, mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi kuma kauntinĩ ya Makueni, Doctor Maurice Wambua, ũla ĩthoketw'e kĩkalonĩ kĩĩ, nĩwenda kwĩthĩwa na ũũmwe na ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ĩkanisa nzikaĩonĩ sya kũlũnga maũndũ amwe ala methĩĩtwe maendete naĩ vaa nthĩ ya Kenya. Yu silikalĩ na kanisa syonthe syaĩle ũthũkũma together na syaĩle ũthũkũma ĩmwe, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩsyathi mbee. Na vaiĩte mwĩw'ano. Na yu nĩ ũndũ kũlya waisye rift ĩla tũkwenda kuona katika silikalĩ na kanisa, vaĩle kwĩthwa ve rift. Kanisa is part of government, na silikalĩ yonthe ĩthũkũmĩte nũndũ wa kanisa, especially government ĩla ĩvo nĩ much more associated with the church. Kwoou kanisa syĩtũngĩanĩa vala vatonya kwananga. Ĩkasisye ya tũvae kanisa nĩ yũkĩte vaa nĩ kana nũndũ wa kũete mũuo katika ananchi onthe nthĩnĩ, whether they are opposition kana they are in government. O ta ũu, Doctor Wambua nĩwenda ene nthĩ kũtũmĩa ĩvuso ya ĩmwe ya mĩvango ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ na ĩtonya kũmatethya kwaĩlya ũnĩ woo. Kũlya kanisa sana sana, nĩkwĩthĩwa nĩkw'o athaithi methaa, na nĩkw'o tũthaithaa ithyonthe, kwĩsaĩthĩa kana nĩ ma support, nĩ maya youth in a manner, na ma encourage youth ĩtake opportunities ila inenganĩtwe nĩ silikalĩ. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.